Яркыт, киекутэм, лыдӟем потымон вить выль книгаос вуизы типографиысь «Удмуртия» книга поттонни арлэн кутсконаз. Издательство выльысь потӥз «Картинки старого Ижевска» книгаез. Со миым ӝыны ар куспын лыдӟисьёс доры кошкиз. Озьы ик выльысь туэ куатетӥзэ ини печатламын шаерын улӥсьёсынымы яратымон Надежда Кралиналэн удмурт калык выжыкылъёсын бичетэз. Туж шумпотымон, удмурт выжыкылъёс выльысь ми доры вуизы шуыса. Таӵе книга потӥз ни вал, но таиз висъяське маин. Тани тодӥськоды, сьӧд выло потӥз милям «Мифы, сказки и легенды удмуртского народа», отын тросгес, шуом, суредъёсыз, пӧртэм чеберъянъёсыз, но татын, шуом, тросгес, 90 процент текстэз. То есть кин лыдӟыны яратэ, кинлэн тодэмез потэ тросгес, нимысьтыз поттӥмы та книгаез. Мукетыз бадӟым, тодос ужлы туж матын книга — «Атлас Удмуртской Республики». Татын научной статьяос ке, мукетаз, Йӧскалык музейлы 100 ар тырмонлы сӥзем книгаын, 100 тужгес тунсыко экспонатъёс сярысь ивор люкамын. Пунылы укшась тунгон, пельпум сьӧрын нуллыны чаклам кӧкы, вашкала быз. Малпасько, таӵезэ тросэз ӧз на адӟылэ, малы ке шуоно, со нимысьтыз одӥг кыӵе ке но ужлы сӥземын, кудӥз возиське Йӧскалык музейын, кудзэ калыкъёс адӟыны быгато, кудогзэ, оло, адӟыны но уг быгато. Берло аръёсы «Удмуртия» книга поттонниын печатлам книгаоссы уг возисько, туж ӵаляк лыдӟисьёссы доры кошко, соин ик татын соосты возён интыос но, складъёссы но чакламын ӧвӧл. Книгаослэн ӟечлыксы, туала лыдӟисьёслэн куронъёссылы тупась луэмзы сярысь верало пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсын вормонъёссы но. Кылем аръя верано ке, тани милям пӧртэм ньыль ӵошатсконъёсы пыриськимы ке, 10 книгамы нимысьтыз дипломъёсын пусъемын. «Секреты удмуртских мастеров». Со книга ик тани кылем ар ӵоже вить конкурсын пыриськиз, ваньзэ-вылзэ вить диплом басьтӥз. Сыӵе учыр одӥг книгалэн но, кудӥз Россиын поттэмын, нокинлэн сыӵе ӟеч йылпумъянъёсыз ӧвӧл. Вормонъёссы туэ но луозы, оско книга поттонниын. Чакламъёсъя, коньдон тырмыт висъяськиз ке, 40 книгаос печатламын луозы. Матысь дыре ини кыкез лыдӟисьёс кие вуыны кулэ. Удмурт калыклы гожтэт — со удмурт югдытӥсьёслэн одӥг книгае люкам ужъёссы но энциклопедия выллем тунсыко нимын бичет «Удмурты на земле Алангасаров». Лиана Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».